ואתה אחי הישראלי תן כבוד לתורה וקרב לקרוא בספר התורה וכבוד כרב בית ישראל ברכו את אדוני אדוני חפש למען צדקו יגדיל תורה וידיר תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל צדקתך צדק לעולם ותורתך אמת ברוך אדוני לעולם אמן ואמן וכי ימוך אחיך ומטה ידו עמך והחזקת בו גר ותושב וחי עמך אל תיקח מאיתו נשך ותרבית ויראת עם אלוהיך וחי אחיך עמך את כספך לא תיתן לו בנשך ובמרבית לא תיתן אוכלך אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים לתת לכם את ארץ כנען להיות לכם לאלוהים וכי ימוך אחיך עמך ונמכר לך לא תעבור בו עבודת עבד כי שכיר כתושב יהיה עמך עד שנת היובל יעבוד עמך ויצא מעמך הוא בנה עמו ושב אל משפחתו ואל אחוזת אבותיו וישוב כי עבדיהם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים לא ימכרו ממכרת עבד לא תרדה בו בפרך ויראת מאלוהיך ברוך אדוני אלוהים אלוהי ישראל עושה נפלאות לבדו וברוך שם כבודו לעולם וימלא כבודו את כל הארץ אמן ואמן